Nih, menir juga sakit nih lagi. Suami saya juga lagi sakit deh. Nggak kelihatan. Nyalain lampu. Nah, suami saya juga lagi batuk. Tularan aku tuh. Lagi sakit. Ini lagi sakit. Nih. Tuh di atas. Kamu makan di sini nasi aja banyak no. Ada kue klepon, ada semangka, ada paya tuh paya. Ini habis makan. Si Menir lagi sakit, adiknya sakit, buleknya udah semending nih. Buleknya aja makanin semangka mulu. Manis. Aku makan semangka. Manis. Sekarang masih sakit nggak? Masih sakit? Kamu nggak sekolah? Lagi ya? Sakit gara-gara nggak makan? Ya iyalah, kalau nggak makan mah sakit. Kenapa nggak mau makan? Kalau nggak masak di sini kan banyak nasi. Mak, tempat gulai aja banyak makanan tuh. Klepon, mangka, ada nasi, ada paya, ada ayam di kulkas. Masa nggak makan? Loh. Semangka. Saya aja. Loh. Klepon. Dah. Assalamualaikum.